lagi. Yuk kita gesek. Nah. Ini, aduh. Nah, sekarang kita buka yuk. Nah, guys, terus kita dapatnya shimmer atau shine ya. Oh, terus ini ada berapa ya? 35 song. Song. Terus ini shimmer, ini shine, yang rambutnya. Terus ini cantik banget ya, tapi guys, ya, kita nggak dapet ini. Bukan, nggak dapet shimmer. Kita dapetnya biru, harusnya tuh. Nah, sekarang terus ini dia ada sayap. Terus habis itu sini ada sayap. Terus ini dia ada rambut panjang. Terus dia ini bisa nempel gak ya? Terus mana lagi nih? Ini dia bisa dipencet. Lagu ini kalau dicegukin dia ini apa tuh? Bunyi. Yuk kita buka. Kita ada oyangnya. Aku sayangnya bisa disisir ya, guys. Tapi jangan sampai kusut ya sisirnya. Oh, ya bagus. Nih, bajunya. Terus ini sih dapat sepatu. Terus aku malah hilangin. Maaf ya. Terus ini emas. Terus ikatannya juga emas. Keluarin kuda ya. Ngapain nyangkut di sih? Oh, nggak bisa ya. Nah, ini kuda. Aduh, kudanya jatuh. Nah, tuh bagus kan kudanya, dia bisa naik. Hampir jatuh ya guys. Ayo kita taruh lagi. Aduh, jatuh, nggak bisa dipasang ya. Nanti teman-teman cobain sendiri pasang. Dia bisa duduk tangannya. Terus dia bisa bunyi gak sih? Ya. What a magical day for a zahracorn ride! Coba. Oh gitu. Aw, I love you too, Zunda. Terus lagi. That means she likes you. So do I. Guys, bahasanya. Oh, Zunda, you're the best zahracorn. Yes, you are. Yes, you are. Terus ini tombolnya. Oh, Zahra-mate, up and away. Ini yang beda lagu lagi ya. Yang lainnya. Let's pick up the pace. Above Zahra-mate falls, we fly through the sky on our amazing zahracorn, pink shining as we fly. A magical adventure with wind zooming through our hair. With you by my side, I fly anywhere. Itu kan ada lagunya bagus lagi.
You really put the zoom in zoom dust, don't you? Bisa nempel gak sih ya guys? Wah, bisa banget mukanya. Coba kita buka ya. Sudah. Oke. Ayo kita bisa cium gak sih? Coba. We say Zara Flash and zoom dust is here in a dash. You said it, zoom dust. Let's fly. Come with me and zoom dust and let's zoom. Zoom dust really likes you. Itu gimana sih ya guys? I love you too, zoom dust. That means she likes you. So do I. Nah, ini Zoom dust. You're the best zahracorn. Yes, you are. Yes, you are. Dia kayak bisa terbang ya kayak gini. Terus dia ada emas cincinnya juga. Ini dia buntunya, sayapnya. Terus ini tombol kecil tapi ya guys, nggak bisa dilihat. You really put the Cuma zoom in didorong zoom bisa. dust, don't Ini you? Cuman gitu. Kita atasin. Terus di sini kudanya juga ada emas sama. Wah, terus kalungnya juga emas. Terus di sini juga emas. Semuanya emas pokoknya ya guys. Terus di sini ada bintang. Tuh, ada emas-emasnya banyak. Punya lagi. I think I seen a hole down below. Hello. Ini ada telinganya nih, panduknya. Terus habis itu rambutnya bisa disisir. Yuk kita ambil sisir dulu. Sudah, yuk kita sisirin. Bentar. Sampai lurus ya guys. Dan sampai berantakan. Mudahan ya guys. Juga tetap jaga kalau habis beliin mainan. Terus jangan lupa like, comment, subscribe.